Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sonibar sal ong·a, tarikde 20 August 2022 tarik ong·a. Iatamni bakoba na·simangna anga aritaming koborrangko ra·bataiaha, unigimin na·simang bon·e knae ra·angpachina ba niangpachina. Da·o koborrangko knae ra·angna ba niangna. Skanggipa koborara ong·aha, a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma mejosalni bako Turani Wan Rongkono donggipa College of Teachers Education-ni building gitalko aro chatro chatrirangna hostel je gitalgipa dongachim uako nokdong ga·e on·angaha inenba koborrango parataha. Uandake ong·engon ua programo ba ua inaugurate ka·engmiting somoio, nokdong ga·ani somoio North Turani MLA Thomas A Sangmaba unbaksa dongpaaha aro uandake bako ra·angpaaha. CTE-ni gital building aro hostel-ko rikna gita 18.04 crore-ni tangka paisarangko Asian Development Bank-ni gita dakchake on·aha inenba koborrango parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam aro Meghalaya a·dok damgnini je border issues-ni bidingo a·dok damgnini sorkarian ba Chief Minister-rangan soi ka·ahachim MOU-o uko jegalenba ba Garo Hills-ni adita NGOs-rangara re·baenggipa Sombar salni bako Shillongo, ian Shillong Civil Hospital sambao asonggrimen ba jingjengatanirangko dakangna gita am·enga inenba koborrango parataha. Uandake ong·engon ua NGO dolrangara ADE, ADE, AYWO, FKJGP aro FAF dolrang ong·a. Uamang batanggimin salrango Assam aro Meghalaya a·dok damgnini je MOU-ko sign ka·man·ahachim ia border dispute-ko namatna inenba aro uani gisepon damdok biaprangko MOU sign ka·enba uamang settle-ko ka·ahachim. Indiba ia MOU sign ka·gipao badiaba songrang Meghalaya a·dokni songrangko Assamchina man·angaha inenba ra·chakna man·jae ua NGO dolrangara jegalenga aro iako a·dok damgninian ra·galpilna gita nanggen inenba dabianiko dakenga aro uandake mikkang re·baenggipa Sombar salni bako uamang Shillongo jingjengatanirangko dakangna gita am·enga inenba koborrango parataha. Uandake minggipin koborko knae ra·angskana. Ian 2023 assembly election-ni somoio je MDA alliance-o da·o alliance ong·e bako ra·engachim political party-rangara, ua political party-rang an·tangtangan maiko dakenga, an·tangtangarian ian election-o susaaniko daken aro indake an·tangtangarian sorkariko rikna gita jotton ka·tokengachim. Indake ong·engon BJP party-ni MLA AL Hek-ara aganskaenga je MDA sorkari baksa alliance ong·gipa dolrang election-na tarisamsoaniko dakengon BJP ba BJP party gride maming saloba sorkariko rikna gita man·chongmotjawa inenba agananiko dakaha. Uni ia miksonganide indake ong·a. India a·song gimikode BJP dolan sason ka·enga, BJP dolan ia a·song gimikko sorkariko rikenga. Iani gisepon da·o Meghalaya a·doko BJP gri sorkariko rikenchim ong·ode development-na, jekonode overall development ka·na gitade bang·a neng·nikaniko man·gen. Maina Indian sorkariko rikenggipan BJP dolsa ong·a. Uni gimin state government-ko rikenggipa gipin dol ong·genchim ong·ode dakchakaniko man·jawa. Uni gimin BJP dol dongchapgenchim ong·ode ua a·dok sorkario dakchakaniko man·batgen overall development-na. Uni gimin re·baenggipa bilsioba BJP dolde sorkariko rikangkugen. Maina India a·songkode BJP dolan sorkariko rikkugenni gimin aro sason ka·kugenni gimin Meghalaya a·dokoba BJP dol sorkariko rikgipa ong·na gita nanggen. Uni gimin BJP dolan rikangkugen inenba ua agananiko dakangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam jean Dispuro ong·achim ua Dispurara capital district ong·a ba songjinma ong·a inenba agana gita man·gen, skotong songjinma. Uano police-rang sakgittam manderangko rim·aha, ua manderangara cha·ukrok manderang ong·achim. Uamangoniko ge·chet ian sonani jakstemrangko man·aha aro ge·sa laptop, ge·bri uan jakskil ba ja·skilo, ja·skil ong·ja, ja·sirango gangipa anklet-rangko man·aha aro bolsa TV-ko man·aha, ge·sa set-top box-ko man·aha, uandake ge·gittam music system-rangko man·aha aro uandake dingtang dingtang bosturangko uamangoniko seize ka·na gita man·aha inenba koborrango parataha. Uandake ua sakgittam manderangara gimikan Bangalrang ong·a inenba koborrango parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Mumbai police-rangna piltai Pakistan a·songoni mobile phone-oni saoba Pakistan a·songni mandean skango 2008 bilsini November-ni 26 tariko Mumbai-ko jedake chadrapahachim bobil dolrang Taj Hotel-ko ua gita chacha piltai Mumbai-ko chadrapna gita am·taienga inenba message-ko watataha. Uandake ian warning message gitaba ong·aha. Iani bidingo da·ode police-rang bilongen hala gula ong·aha. Ia message watatgipara sawa mancha ong·achim, banoni ong·achim, namedake sandianikon dakora ian Pakistan a·songoni ua message-ara sokbaha. Nambarba Pakistan a·songonin ong·a inenba uina gita man·aha. Da·o dipet police-rang sandirikgitaniko dakenga aro uandake intelligence-ni gita simsakanirangko, alert on·anirangko, warning on·anirangko dakatenga inenba koborango parataha. Minggipin koborko knae ra·angskana, ian Russia aro Ukraine a·song namgnini bidingo kobor ong·enga. Da·al salming niatgenchim ong·ode sal 178-gipa gapengjok a·song namgnini dakgrikani. Uandake ong·engon Ukraine a·songni sipairang Russia a·songni uan Black Sea kosako jean Crimea songjinma gnangchim jekon Russia-ni sipairang dokol ka·man·aha. Uano headquarter gnang sipairangni, ua headquarter-ko drone-chi Ukraine-ni sipairangara chadrapatna gita am·taiachim. Uani gisepon da·ode Russia a·songni sipairang nikaha, nikenba ua drone-ko goenba ga·akonataha ba nosto ka·ataha inenba koborango parataha. Mija re·anggipa adita salrangna skang mangmangsan Crimea songjinmao je Russia-ni sipairang silsiderangko donchakachim uanoko Ukraine-ni sipairang goenba nosto ka·atahachim. Uni gisepon da·o piltai dake dakna gita am·taiako Russia-ni sipairang nikchangjok aro uandake uko nosto ka·ataha inenba parataha. Minggipin koborara dake ong·a. Putin jean Russia a·songni president ong·a, uara Zaporizhzhia-o je nuclear plant gnangchim, uko Russia-ni sipairang dokol ka·aha, uano Russia-ni sipairangsa dongenga. Uako dingtangmancha independent inspector-rang, jekanade independent ong·e inspect ka·na gipanade uko permission on·enga inenba parataha. Patanggimin salango UN-ni gita uko demilitarization ka·na gita aganachim, deba uko Russia-ni president jegalataha, deba uko inspect ka·na gitade on·skaenga inenba paratenga. Maini gimin inspect ka·na gita on·engana? Patanggimin salango Russia aro Ukraine a·song namgnian shelling ka·aha rocket-rangchi goatanio ua Zaporizhzhia power plant-ni sambao ga·akeha, unon ua nuclear power plant bretna am·a gita dakaha, namen risky ong·gipa ong·ahachim, uni giminsa uko inspect ka·na gita permission-ko on·enga inenba parata. Minggipin koborara ong·aha, ian Zelensky aganenga je Russia a·songrangara Ukraine songjinmako bilongen chadrapaniko dakenga. Dake chadrapaniko dakengchim ong·oba uamangara amjaenga, chel·chaksoanirangko dakskaenga Ukraine-ni sipairangba inenba parakatenga. Uandake Russia-ni sipairangara Kramatorsk aro Bakhmut minggipa biaprangko bilakbate chadraproroaniko dakenga inenba Russia-ni officer-rangara parakatskaenga. Ia attamni koborangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.